Tiam no kuv ua ib siab swb koj me nkauj Hmoob, yog ib zaj neej neeg tu tu siab uas yog xa tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Nyob zoo ib tsoom niam txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Phuab Yaj zoo siab rov qab los mus ntsib nej dua. Hnub no kuj yog hais tias kuv kuj npaj tau ib zaj me neej neeg tu tu siab kawg nkaus uas yog xa tuaj ntawm ib tug me txiv tsev tuaj thiab. Tus txiv tsev ntawm no, nws kuj hais tias nws txoj neej neeg ntawm no tu siab tshaj plaws, thiab yog ib zaj zoo zoo zwm rawv nyob rau hauv nws lub siab niaj hnub niam no yeej tsis tau ploj. Yog li kuv thov caw nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los nrog kuv koom mloog tus me txiv tsev ntawm no nws zaj me neej neeg ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus thiab, es seb kuv ho yuav muab tham tau tu siab lom zem thiab zoo mloog mus tau li cas thiab, es thaum mloog lawm nws ho yuav tu siab los yog hais tias yuav txaus luag, yuav poob kua muag los yog hais tias yuav lom zem thiab. Es thov nej ua siab ntev los mus nrog kuv koom mloog tus tij laug ntawm no nws zaj me neej neeg no thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab. Yog li kuv thov muab tus tij laug no txoj me neej neeg ntawm no los tham xws li nram qab no. Tus tij laug no nws kuj hais tias nyob rau yav ntuj puag thaum kuv tseem yog tub hluas, kuv yog ib tug tub hluas uas txom txom nyem, kuv yog ib tug neeg uas nyob rau pem toj siab. Ces kuv txawm mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog, es kuv txawm mus ua ib tug tub kawm nyob rau hauv. Ces kuv txawm mus ntsib tau kuv tus hluas nkauj uas yog kuv tus hluas nkauj ntawd nws lub npe hu ua Nkauj Xis, ho kuv ces kuv lub npe hu ua Tub Lis. Es thaum kuv mus kawm ntawv nyob rau hauv ces kuv txawm mus ntsib tau Nkauj Xis. Nkauj Xis yog ib tug neeg uas zoo zoo nkauj thiab yog ib tug neeg siab siab puv puv. Ces kuv kuj nyiam nyiam nws tas zog thiab ces kuv txawm mus nrog nws tham thiab tham lauj. Thaum no ces kuj yog hais tias Nkauj Xis kuj nyiam kuv thiab tab sis kuv yog ib tug neeg toj siab. Es kuv tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog no xwb ces kuv mus nrog Nkauj Xis nyob los Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv lawv yeej tsis tshua pom zoo, rau qhov hais tias lawv tus ntxhais yog ib tug neeg zoo nkauj thiab lawv yog ib tse neeg muaj, es lawv tsis nyiam yus yog ib tse neeg txom nyem thiab ho tseem yog ib tug tub toj siab thiab. Tab sis kuv nyiam nyiam Nkauj Xis ces kuv txawm ua ib siab mus nrog Nkauj Xis nyob. Es kuv mus kawm ntawv tau ob peb lub xyoos ntawd los kuv yeej mus tham Nkauj Xis xwb, ces Nkauj Xis wb kuj ua nkauj ua nraug zoo zoo tas zog. Tab sis Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv lawv mas txwv txwv Nkauj Xis tas zog, tsis pub nrog kuv tham thiab tsis pub nrog kuv nyob li. Tab sis thaum no wb ob leeg mus kawm ntawv ces kuj yog hais tias wb ua ke nraim nyob rau tim tsev kawm ntawv xwb. Ho thaum los tsev no ces kuv nrog Nkauj Xis los txog rau tom rooj vag xwb ces kuv yeej rov qab lawm thiab. Rau qhov hais tias kuv ntshai tsam Nkauj Xis niam cem kuv thiab ces kuv kuj tsis kam mus rau tom lawv tsev thiab. Tsis tas li ntawd los yus yog ib tug neeg txom nyem xwb ces tsis tau luag mus ntsib lawv thiab. Ces Nkauj Xis wb ua nkauj ua nraug zoo tshaj plaws nyob rau lub neej yav thaum ntawd. Kuv cia siab tias kuv yuav yuav kom tau Nkauj Xis los ua kuv niam thiab kuv txiv ib tug nyab zoo. Tab sis kuv kawm ntawv tsis tau tag ces kuv txawm hais rau Nkauj Xis hais tias kuv kawm ntawv kom tag ces kuv yuav koj. Nkauj Xis kuj hais tias ua li ntawd los tau, Nkauj Xis kawm ntawv tsis tau tag thiab ces cia wb rau rau siab kawm ntawv. Es Nkauj Xis wb txawm rau rau siab kawm ntawv, tab sis wb tsis paub hais tias Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv lawv lub hom phiaj yog li cas tiag. Ces kuv txawm hais rau Nkauj Xis hais tias, Nkauj Xis, koj niam thiab koj txiv lawv yeej tsis pom zoo kuv tham koj li. Tab sis kuv nyiam koj dhau lawm ces cia wb sib tham es wb maj mam sib yoog. Txog hnub uas wb kawm ntawv tag es kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Yog thaum wb sib yuav tau lawm, es kuv txawm txom txom nyem los koj ua siab ntev nrog kuv nyob nawb. Vim hais tias kuv los yeej hlub koj, kuv txom nyem los kuv yeej hlub tau koj. Nkauj Xis kuj hais rau kuv hais tias ua li ntawd los yeej tau kawg. Nkauj Xis yeej nyiam thiab txaus siab rau kuv thiab, es kom kuv tsis txhob ua siab deb es kuv kav tsij rau rau siab kawm ntawv. Nkauj Xis lub hom phiaj nws tsis tau yuav mus xaiv ib tug neeg muaj nyiaj, es tsuas yog hais tias kuv muaj siab hlub nws tiag xwb ces txawm zoo li cas los wb yeej yuav maj mam peem wb lub neej mus kom dhau. Kuv cia siab tias koj yuav ua tau li koj cov lus hais rau kuv. Es kuv rau rau siab kawm ntawv, thaum kuv kawm ntawv tag es kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv yuav tuaj yuav koj los mus nrog kuv nyob. Tab sis ua li cas kuv nyuam qhuav los tau tsis muaj pes tsawg hnub xwb, es kuv txawm sim hnov lawv hais tias Hmoob Mes Kas twb los qhaib koj lawm no. Es nws yog koj niam thiab koj txiv lawv cov txheeb ze xwb, es lawv twb los mus qhaib koj, es lawv twb yuav los yuav koj, ua rau kuv mob mob siab kawg nkaus, kuv thiaj li tau rov qab pem toj siab tuaj mus ntsib koj. Thaum kuv tuaj txog rau hauv nej lub zos es koj tsis kam tawm tuaj ntsib kuv. Kuv hu xov tooj rau koj los koj tsis kam tuaj ntsib kuv, koj hais tias koj tsis tau khoom xwb. Nkauj Xis, ua cas koj siab dub ua luaj? Koj twb hais rau kuv hais tias txawm kuv ua lub neej nyob rau pem toj siab thiab kuv yog ib tug neeg txom txom nyem xwb los koj yeej tsis tau xaiv. Tab sis ua cas hnub no koj pom tus neeg muaj nyiaj es koj yuav muab kuv tso tseg yooj yooj yim li no xwb? Es kuv hu pes tsawg tsab xov tooj rau koj los koj yeej tsis txais li. Ces kuv mus nyob rau ntawm Nkauj Xis lawv tog tsev ntsia, ua li cas Hmoob Mes Kas txawm los qhaib thiab los nrog nraim Nkauj Xis nyob ua ke. Ces thaum ntawd lawv los txog, Nkauj Xis tus txiv Hmoob Mes Kas no mas nws kuj tsis yog ib tug uas los laus thiab, nws yog ib tug tub hluas, tsis rog tsis yuag, tab tom yog hom neeg uas muaj 30 tawm xyoo, tab tom yog hom neeg zoo zoo cev xwb. Ces ntshe Nkauj Xis thiaj ua ib siab muab kuv tso tseg tsis nrog kuv tham lawm, rau qhov hais tias nws tus txiv no los txog ces nkawd ua ke nraim mus ncig tab laj thiab ua ke nraim mus rau ub rau no xwb. Ces lawv hais tias lawv qhaib es hnub puav ces lawv twb yuav ua noj ua haus thiab lawv twb yuav ua plig rau nkawd. Thaum kuv hnov li no ces kuv mob mob siab kawg nkaus, rau qhov kuv mus kawm ntawv nyob rau hauv no mas lawv lub zos no yeej muaj coob coob leej uas lawv paub kuv thiab, rau qhov wb yeej sib tham ntev ntev lawm thiab. Ces kuv kuj muaj ib co phooj ywg lawv tham qhia li ntawd rau kuv thiab, hais tias Nkauj Xis ces twb mus nrog Hmoob Mes Kas mus rau ub rau no thiab tuav rawv Nkauj Xis tus hluas nraug ntawd sab tes rau ub rau no xwb, qaim qho hluas nraug npab rau ub rau no. Es kuv hu xov tooj npaum li cas los tsis txais kuv li, es kuv thiaj li tau mus nyiag xauj. Thaum kuv tau pom koj ua cas muaj tseeb tiag li kuv cov phooj ywg hais. Es kuv cov phooj ywg lawv tham rau kuv ces kuv xav hais tias koj yeej ua tsis tau li ntawd. Tab sis thaum kuv tau pom koj tseem tshaj qhov uas lawv tham rau kuv lawm thiab. Ua li cas koj lub siab yuav dub ua luaj, peb ua neeg nyob ua cas tus neeg txom nyem es yuav swb txhua txhua yam ntawm tus neeg muaj. Es hnub no wb txoj kev hlub es koj txawm yuav muab tso yooj yooj yim li no xwb los? Thaum no kuv tau tsis taus kuv lub kua muag ces kuv txawm ua ib siab los mus nyob rau tom tsev uas yog kuv lub tsev kuv tuaj nyob nyob kawm ntawv ntawd, thiab kuv txawm los nyob rau tom kuv cov phooj ywg es kuv los nyob nyob tau ob peb hnub ntawd, es kuv nrhiav lub sij hawm tuaj mus ntsib koj los kuv nrhiav tsis tau. Ua cas kuv nyob tau tsis muaj pes tsawg hnub xwb, ua cas pom neeg coob coob tuaj rau tom nej lub tsev tuaj sib nphoo ntxuas. Es kuv thiaj li tso kuv ib tug phooj ywg tuaj mus saib, kuv tus phooj ywg hais tias yog lawv tab tom yuav muab neb hu plig khi tes ua niam txiv. Thaum no mas kuv haj yam mob siab heev lauj, kuv chim chim siab, kuv xav hais tias kuv tuaj mus ntsib kiag koj, Es txawm li cas koj muaj koj lub neej lawm los kom kuv tau pom koj ib zaug. Tab sis ua li cas kuv yog ib tug neeg txom nyem es kuv nim yuav ua tsis tau li ntawd. Es tsuas yog kuv lub siab xav tau xwb es kuv ua tsis tau. Es kuv mob mob siab qhia rau koj paub hais tias kuv tuaj nyob ib cag ntsia es kuv lub plawv yuav nres. Vim hais tias koj yog luag tus lawm tiag tiag, es koj txawm yuav tsis quav ntsej thiab tsis nco txog ib tug neeg toj siab zoo li kuv. Es kuv mob siab npaum li cas los koj yeej tsis paub thiab tsis pom li os Nkauj Xis. Hnub no koj txawm yuav sawv kev tseem mus ua luag tus nyab thiab mus ua luag tus niam tsev, mus ua ib tug niam nplua nuj, es koj txawm yuav tsis nco txog ib tug neeg zoo li kuv tiag tiag li los? Kuv tu siab tshaj plaws, kuv nyob nyob los tau ob peb hnub ntawd Nkauj Xis nkawd hu plig tag ces Nkauj Xis cia li nrog Nkauj Xis tus txiv nkawd mus ncig teb chaws mus ua si rau qhov txhia qhov chaw ces Nkauj Xis cia li tsis quav ntsej kuv li lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub kuv thiaj li hu xov tooj tau rau Nkauj Xis, thaum ntawd ntshe yog Nkauj Xis tus txiv tsis nyob lawm xwb. Ces kuv hu tau rau Nkauj Xis, Nkauj Xis thiaj teb kuv hais tias kuv muaj dab tsi. Kuv hais tias Nkauj Xis, yog vim li cas koj yuav ua siab dub rau kuv ua luaj, es koj nyob qhov twg? Nkauj Xis hais rau kuv hais tias thov txim nawb, qhov uas kuv tsis tau qhia rau koj, es kuv yuav txiv lawm os, koj txhob tos kuv lawm nawb mog. Kuv twb mus yuav txiv tau ob peb hnub no lawm os. Tam sim no kuv tseem nrog kuv tus txiv tuaj mus ncig ua si lawm es koj tsis txhob tos kuv nawb mog. Thaum kuv hnov li no ces kuv mob mob siab kawg nkaus. Kuv xav hais tias ua li cas lub neej yav tag los thiab txoj kev nkauj kev nraug nyob rau yav ntuj yav tag los ntawd, es koj txawm yuav muab tso yooj yooj yim li no xwb los? Thaum kuv hais li no rau Nkauj Xis tag ces Nkauj Xis kuj hais rau kuv hais tias tsis muaj dab tsi yuav hais ntxiv, tab sis kuv thov txim ntau ntau nyob rau ntawm koj nawb, yav tag los tsuas yog hais tias wb zoo li ib zaj npau suav xwb. Es thov kom koj nco hais tias zaj npau suav ntawd tsim los ces tsis muaj kuv lawm xwb. Kuv tu siab tshaj plaws thaum kuv hnov koj lo lus hais li no rau kuv, ua rau kuv yeej tsis pom qab yuav muab txoj sia mus tso rau qhov twg. Vim hais tias kuv yog ib tug neeg toj siab thiab yog ib tug neeg txom nyem, ces kuv thiaj li ua ib siab ncaim koj rov qab los mus tsev los mus nyob rau pob pem toj siab. Es kuv thiaj ua ib siab los mus nyob nyob tau tsis ntev xwb ces kuv thiaj los mus yuav poj niam lawm. Tab sis thaum kuv yuav poj niam tsis ntev xwb ces kuv kuj hnov tias koj twb mus yuav txiv es koj twb mus tau rau sab ub lawm thiab. Es koj twb mus tau lub neej zoo zoo es koj twb tau lub neej vam meej, koj twb tsis nco txog kuv. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv tseem los ua lub neej toj siab, kuv niaj hnub los mus liaj mus teb, es kuv niaj hnub los mus khwv es coj tej me tub me nyuam mus ua liaj ua teb ceb muag zuj zees rau ub rau no. Es kuv ntsia mus ntsia los ces kuj yog hais tias tim kuv txoj hmoo thiab kuv txom txom nyem koj thiaj li tsis kam nrog kuv nyob. Es kuv paub zoo lawm hais tias kuv lub neej txom nyem ces tiam no kuv yeej ua ib siab swb koj lawm. Es kuv niam mus pom koj tso duab rau hauv Fev thiab koj tus txiv neb mas sib tham luag ntxhi, thiab koj tau lub neej zoo zoo es mus ib ruam xwb los koj mus tsheb, mus ob ruam los koj mus tsheb, tsis zoo li kuv es txawm yuav mus txog ob peb lav kev los yuav mus ko taw xwb. Es kuv zoo siab nrog koj me Nkauj Xis, tsuav koj tau lub neej zoo ces kuv zoo siab nrog koj. Es niaj hnub niam no kuv lub neej txom txom nyem kawg nkaus, kuv niaj hnub mus ua liaj ua teb zoo li lub neej qub qab thaum koj tseem nrog kuv nyob xwb. Es koj thiaj li ua ib siab muab kuv tso tseg nyob rau rooj teb no, los vim yog kuv lub neej toj siab thiab txom nyem xwb. Txawm li ntawd los kuv tsis tu siab rau koj nawb mog. Thaum kawg no kuv thov kom koj tsuas tau lub neej zoo thiab kuv zoo siab nrog koj hais tias koj tau lub neej zoo lawm os Nkauj Xis. Yog li kuv txoj me neej neeg ntawm no kuv tsuas muab tham thiab hais los xaus li no xwb. Thaum kawg no kuv thov foom ib lo lus zoo rau koj kom koj tsuas tau lub neej zoo raws li koj lub siab xav xwb. Ho nyob li ntawm kuv ces ib tug neeg txom nyem thiab toj siab zoo li kuv, es txawm koj tsis nco qab tsis nco txog kuv lawm los yeej tsis ua cas. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv yuav muab koj khuv xim mus kom tag kuv tiam neej no, vim hais tias koj yog tus neeg uas kuv hlub thiab kuv nco. Tab sis kuv ua ib siab swb koj lawm os mog, es mus zoo koj nawb tus neeg uas kuv tseem tos. Yog li kuv thov muab tus me tij laug ntawm no nws txoj me neej neeg tham thiab hais los xaus li no xwb. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg uas nej tab tom los nrog kuv koom mloog kuv txoj me neej neeg ntawm no thaum pib no los txog rau thaum xaus no thiab. Es thov kom nej txhua leej txhua tus uas nyiam txhawb nqa kuv kom tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li los sib ntsib dua nyob rau lwm zaj los yog hais tias lwm zaj me neej neeg sab sij huam tom ntej no. Kuv txawm yuav los tham ntau ntau nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no, yog hais tias leej twg ho nyiam nrog kuv mloog kuv cov neej neeg thiab no los ho los pab caum kuv thiab los pab tiv tas kuv thiab, es kuv thiaj li nquag los tham rau hauv no rau nej tau mloog ua kev lom zem los yog hais tias ua kev paub thiab. Thaum kawg no kom nej txhua leej txhua tus nrog kuv mloog kuv zaj me neej neeg ntawm no kom tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, sawv daws nyob zoo.